gwasanaethau heddi o dan ofal arwyn, bydd paned ar ôl oed afon yma, Prynhawn Mawdri bydd oed argymyn a bydd paned I ddilyn dan ofal y frodyr. Dydd Llun cwrdd-weddi hanner I 7 yn Hafren Methodistaidd ac ar Zoom. Dydd Mawrth am 6:45 cwrdd-diaconiad etol yr Eglwys Methodistaidd ac ar Zoom. Dydd Mercher, tîm Ebenezer yn helpu yn y gornel byd yn y Tabernacl, amser cinio, ac yna am 6:30 nos Mercher, tîm Llanrhanes yn cyfarfod yn Hartre Esyllt. Dydd Iau, Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn cynnal clonc yn Haffi John Lewis am 9 o gloch. Dydd Sul nesaf o'i fawl a dan yn Nadolig, yn ôl yn Harfer am 10 y Mawrth ac am 3 yn Eglwys Methodistaidd. Dau beth I dynnu sylw, ni'n casglu bwyd i'r tu cartre, 2 sil cyntaf i'r sefyll hyn, felly mae cyfle eto I gyfrannu dydd Sul nesaf. Yn olaf, mae Liz wedi bod yn brysur yn Gorfod Led. Da. Bydd ein cyfrsen ysmariad. Os ydych chi wedi archebu, newch chi gasglu'r archebion. Mae yna ambell I jar yn sbar o'r archebion, ond mae cyfle I chi archebu I wneud rhagor chydig o wythnosau, tua pythefnos falle, felly os nad ydych chi wedi archebu, mae cyfle I chi wneud hynny. Ar y ddyrchog Petra, diolch yn fawr I ti am roi ni ar ben ffordd hefo digwyddiadau'r wythnos. A cofiwch efo'r marmaled bod yr arian yn mynd I elusen Ebenezer 25-26 y Samariaid a'r gwaith pwysig sydd yn cael ei wneud gan yr elusen yma mewn oes ddryslyd mae'r Samariaid yno. Bi am I ni ddarllen dechrau salm hefo'n gilydd. A Salm 92, can o fawl. Canu'r salma ddan wrth gwrs yn y deml ynde, hefo'i gilydd. A mae hon yn moli Duw. A dyma lle da ni'n cychwyn yn Hwydfan, clodfori Duw hefo'n gilydd oherwydd I heilioni a'i gariad tuag ata ni. Ac ar ben hynny, can ar gyfer y dydd Saboth. Dyla bod ni wedi canu hyd I Gwener y dydd Sadwrn yn ytrach na dydd Sul. Ond dydd cynta'r wythnos ydy dydd Sul. Ond mae'n addas wrth I ni addoli Duw gyda'n gilydd. Felly gaich gwahodd chi I ddarllen y 6 adnod yma mwyn clodfori yr arglwydd gyda'n gilydd. Mae'n beth da diolch i'r arglwydd a chanu mawl I denw di y Duw goruchaf. Canu yn y bore am dy gariad a chyda'r nos am dy ffyddlondeb, I gyfeiliant o fferin dectant a nabl a thannau'r delyn. Ti'n fy ngwneud I mor hapus o arglwydd, a dwi'n canu'n uchel o achos y gwbl rwy ti'n wneud. Ti'n gwneud pethau mawr o arglwydd. Mae dy feddyliau di mor ddwfn. Dim ond twpsyn sydd ddim yn gweld hynny. Dim ond ffŵl byddai ddim yn deall. A mae y 6 adnod yn gyfoesog iawn ac yn mynegu yn llawenydd ni o ddod I addoli. Nid rhywbeth llwm, nid rhywbeth trist, nid rhywbeth prydd ydy oedfa o fawl, ond cyflau'n lawenhau oherwydd bod Duw yn ddiw, oherwydd bod Duw yn caru ni, oherwydd bod Duw yn cynnal ni, a drwy Iesu Grist yn rhoi gymaint I ni. A dwi'n hoffi cyfeithiad Beibl.net, ti'n fy ngwneud I mor hapus. Mae Duw yn gwneud ni yn hapus, nid yn drist, oherwydd I fod o'n ddiw bendigedig. Felly dewch I ni weddio hefo'n gilydd. Da ni diolch I ti am y salm yma sydd yn hannog ni I dyfoliannu di. Mae'n beth da diolch i'r arglwydd. A weithiau, da ni'n dod yn brydd i'r addoliad. Ond mae'r salmydd yn hannog ni gofio eto fod daddoli di yn reswm I ni fod yn llawen ac yn hapus.
Oherwydd yno ti mae ystyr i'n bywyd, yno ti da ni'n profi y cariad diddarfod ac anorchfygol yn Iesu Grist Danwyl Fab. Yno ti mae yna ddiogelwch i'w gael oddi wrth rhai bywyd a'i amgylchiadau a'i brofedigaeth. Yno ti mae yna dawelwch oherwydd yn bod ni'n ddiogel yno ti dy hun. Ti yw'r tŵr arglwydd, ti yw'r castell sydd yn cau amdana ni. Ti yw'r diogelwch, nid yn unig yn y bywyd y bregus hwn, ond hyd dragwyddoldeb ei hun. A da ni'n profi llawenydd wrth daddoli di yn awr. Tyrd yn yr ysbryd cydianom, llanwa ni a thân moliant, fel yn bod ni uno gyda Cristnogion y byd a holl lu'r nef. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd. Fel y hir a bref a ddyfroedd felly mae braf cael addoli gyda'r gilydd y bore yma. A symud y ffocus oddi arna ni yn hynna at y Duw, at y Duw agorol a bendigedig. Sylweddoli eto, da ni yn cael ei cael. Da ni'n cael pwrpas ac ystyr dwm i fyw bywyd o ddydd i ddydd. Mwyafrif, el mwyaf duon. Ond eisiau rhannu neu ddau o bethau hefo chi. Y peth cyntaf, dim ond y fyr i allu rhannu pethau sydd yn digwydd yn gyffredinol. Arolwg gan Gymdeithas y Beibl, dwi wedi sôn amdano fo wrth y diaconiaid. Ddiarfod am i'r Llundain mewn cynhadledd arweinyddion Cymru a Lloegr, eglwysi, yn Syfyr. Ac oedden nhw'n rhannu arolwg oedd wedi gwneud, oherwydd bod nhw wedi sylweddoli bod yna newid yn digwydd yn yr eglwysi. A bod yna fwy o bobl yn dod i'r addoliad
a hynny yn ddigymell. Yn yw, does na ddim ymgyrch wedi bod, does na ddim pethau wedi cael ei anfon allan fwy na'r cyffredin. Ond, bod y bobl wedi dechrau ymddangos mewn eglwysi i addoli. Ac un o'r rhesymau am hynny ydy faith yr ysbryd glân, wrth gwrs, ond hefyd oherwydd bod nhw'n cael eu dadrithio gan y byd yma. Maen nhw'n cael eu dadrithio gan fateroldeb, gan seculariaeth, gan y llanas sydd, a bod nhw'n chwilio am ystyr dyfnach i'w bywydau. Ac un o'r pethau rhyfeddol oedden nhw wedi ganfod, a ddaru nhw ddefnyddio YouGov, mudiad o'r tu allan i'r cylchoedd Cristnogol i wneud yr arolwg, oedd bod lot o ddynion ifanc rhwng 18 a 30 wedi dechrau ymddangos. Oherwydd am flynyddoedd yr bobl oedd yn ymddangos oedd merched, a mae merched wedi bod yn gefn i'r eglwysi Cristnogol a diolch amdanyn nhw. Ond maen nhw wedi golygu, mae o wedi golygu oherwydd y trend fod dynion yn prinhau yn yr eglwysi. Ond am ryw reswm, ers Covid, mae lot o ddynion ifanc, canran uwch na merched ifanc, wedi dechrau dod. A mae hwnna'n destun calondid. Yr unig broblem hefo'r arolwg oedd bod o eto'n England and Wales, da chi'n gwybod? Yn yr hen encyclopedias o'n dweud, for Wales, see England yn dweud. Ac felly, does ganddon ni ddim ystadegau am Gymru. Fydda'n eithriadol o ddefnyddiol a diddorol gyffredinol. Da ni siarad efo Gwilym Tudur sydd yn aelod o eglwys Anglicanaidd yng nghanol Caergrawnt, a maen nhw wedi gweld hyn yn yr eglwys honno, St Andrew the Great, lle mae yna bobl ifanc yn dod yn ddigymell. A da chi bod yn gweddi ni yw yn bod ni'n gweld hyn yng Nghymru, yn traddodiadau yn gwlad ni yn hunan, beth bynnag ydy'r traddodiad Cristnogol, yn yn heglwys ni yn hunan, bod Duw yn gweithio yng nghalonau pobl ifanc, oherwydd da ni'n trio targedu teuluoedd a phobl ifanc drwy angor, a trwy weithgareddau da ni yn ei cefnogi ac yn ei cychwyn hefyd. Fysa'n hyfryd gweld. A beth sydd wedi digwydd ydy bod pobl ifanc yn mynd ar y we ac ar YouTube ac yn gwylio fideos Cristnogol. Heb gefndir Cristnogol, heb gefndir yn y capel, ond mae'r ysbryd ar waith a maen nhw'n teimlo, dwi eisiau gwybod mwy am hyn. A maen nhw'n prynu Beibl ar Amazon. Mae twf yng ngwerthiant Beiblau Saesneg wedi bod yn aruthrol. Da ni sôn am filiynau mwy yn ystod y 5 mlynedd dwytha yma. A wedi darllen i Beibl, maen nhw'n dweud, mae yna lot o bethau dwi ddim yn ddeall yn hwn. Well mi fynd i ffeindio pobl sydd yn gwybod chydig mwy. A maen nhw'n ymddangos mewn eglwysi. A mae hynny'n hyfryd. A dyna pam bod nhw'n galw fo'n quiet revival. Peidiwch sôn wrth neb, ond mae Duw ar waith yn ein tir. Hwna'n y peth gyntaf, mae gynnau gopi o'r arolwg os da chi eisiau weld o. 3 llyfr Cristnogol sydd wedi cael ei argraffu yn ystod y misoedd dwytha. Codi'r llen 40 pennod ar ferched yn y Beibl. A mae nhw'n annog hwn fel llawlyfr yr ysgol Sul yn ystod y flwyddyn hon. A maen nhw'n olrhain hanes merched a cyfraniad merched yn y Beibl ac yn cymhwyso hwnnw yn sefyllfa ac i'n hanghenion ni. Os da chi isio copi, ewch i siop lyfrau Gymraeg leol i gefnogi achos lleol. Yr un modd hefo yngolwg ffydd, Ywain Llyr Evans, Gweinidog Ministrit, mae o wedi bod yn ysgrifennu myfyrdodau bach yn golwg, falle bod chi wedi gweld nhw yn y fan honno. Dwi'n meddwl bod yna 60 yn y gyfrol yma. Unwaith eto,
Mae Owain yn ysgrifennu yn llenyddol iawn ac yn greadigol iawn wrth dynnu'n sylw ni at wahanol bynciau. Ac yna, yr un ola ydy'r un da ni'n ddefnyddio yn y cwr gweddi ar hyn o bryd. Gweddio sy'n bywhau. Da ni'n gweddio trwy'r salmau dros genhadaeth ac adnewyddiad yn yn tir. Ac weinidog Grace Church, Grangetown, sydd wedi ysgrifennu'r llyfr, a mae wedi cael ei gyfieithu gan Meirion Morris i'r Gymraeg. Felly fyddai'n gwneud hyn yn achlysurol, tynnu'ch sylw chi at lyfrau Cristnogol, falla bod ganddoch chi ddiddordeb, cael copi. Dwi newydd brynu'n codi'r llen, felly dwi'n bwriadu creu cyfres o bregethau bach ar ferched yn y Beibl yn ystod ar ôl y Nadolig rwan. Diolch, a wedyn y peth ola oedd ategu cyhoeddiad Petra am y bwyd. Ddaru ni gael cnwd da o fwyd mis dwytha, a mae hwn yn mynd trwy endysgobaeth at digartref ac ymgeiswyr lloches yma yng Nghaerdydd. A mae Tudur yn gosod bocs yn y cynteddau ar ddiwedd y gwasanaethau. A diolch i chi am eich cyfraniadau hael yn ystod mis Hydref. Mae'n fisgobaeth yn hynod o ddiolchgar am y cyfraniadau. Da ni'n mynd rwan i dde Affrica i ganu yr un nesa, ac da ni wedi canu hon 10-15 mlynedd yn ôl. Newch, pan fyddwch chi'n clywed yr alaw, mi fyddwch chi'n cofio hi. Fyddwch chi'n cofio'r geiriau Zulu yn y fan yma. Ond ewch ar YouTube, a fe welwch chi sut da ni fod i chanu hi, efo bongos a côr, a mae pobl pryd tywyll, croen tywyll, maen nhw'n gallu canu mor addolgar ynddo. Maen nhw'n hyfryd, efo symudiadau. Dwi'n mynd i ofyn i chi wneud y symudiadau yma, ond dwi'n mynd i ofyn i Catrin, fel am i'n cychwyn, i chwarae trwyddi hi. Gewch chi aros ar eich eistedd i fyfyrio ar yr alaw i ddechrau, oce? Fel hyn mae'n mynd. Gewch chi eistedd i ddechrau. Rwan, i ni gael sŵn y geiriau, sia ham becw can i encwein cos. Mae'n swnio fel acen Aberteifi, ni, chydig bach. Cos. Ond cyfieithiad ydy hwn, o'r gwreiddiol. A wedyn dyna ydy'r geiriau. Os newch chi ddeud y frawddeg gyntaf o fi, byddwch chi'n gallu deud y frawddeg yr pennill i gyd. Efo'n gilydd, sia ham ecw canien cwen cos. Iawn? Da chi'n rhugl rwan, yn Zulu. Rwy'n ni dro arni, Catrin. Da chi'n gwneud well na fi, de? Da chi wedi clywed hon o'r blaen, da? Da chi wedi clywed ti? Oce, gewch chi sefyll ar eich traed. Fe rai ni gael drymiau falle, da unwaith eto. Efo'n gilydd ta, Catrin. Siam
Ac yn Gymraeg, awn ymlaen, yn ôl â gair ein Duw. Dawan, da chi'n rhyfeddu fi bob tro efo'r rhai o'r emyna yma, da. Oherwydd, does gen i ddim clem weithiau, ond mae'n hyfryd bod chi'n ymroi i canu nhw. Ac awn ymlaen yn gair ein Duw, sef Iesu Grist, gair Duw yn den. Y dechreuad oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw. Gair Duw yn y Beibl sydd yn llusern i'n traed ac yn llewyrch i'n llwybr. Awn ymlaen yn gair ein Duw. Fe weddion ni hefo'n gilydd, a os na bynciau da ni am feddwl amdanyn nhw'n gweddi y bore yma. Gwyddwch os da chi'n gallu meddwl am rhywbeth. Pobl Jamaica ar ôl yr storm corwynt ofnadwy maen nhw wedi gael. Yn wedi digwydd ar y tren. Ie. Oedd Vicky a fi ar y tren honno dydd Mawrth dwytha o King's Cross i Huntington oedd i mynd, ond dod i ffwrdd. Do. Do. Crylondeb ofnadwy. Diolch Malcolm. Yndi. Dewch i ni weddio hefo'n gilydd. Fe blygwn yn pennag ar dyfron di arglwydd, oherwydd dy fod ti yn Dduw perffaith a bendigedig, hwyrfrydig ei lyd a mawr o drigarwgrwydd. Yn Dduw cariad, yn Dduw trigaredd, yn Dduw tangnefedd. Wrth i ni daddoli di, da ni yn sylweddoli pa mor wahanol yn aml ydy'r byd yma da ni'n byw ynddo. Ac nad ydy dynoliaeth yn adlewyrchu dy natur di dy hun. Y cariad gwasanaethgar ma ddaeth i'n byd yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn dadlewyrchu di a ffordd dy deyrnas di. Y cariad lle mae Duw yn gwasanaethu i greaduriaid. Cariad sydd yn fodlon dioddef dros gariad mwyn ennill pobl i ti dy hun. Ac wrth feddwl am hynny, da ni'n sylweddoli'r angen enfawr yn yn byd ni am dana ti a deyrnas, a iachawdwriaeth, a thewyllus. Wrth feddwl am bynciau gweddi y bore yma, da ni'n sylweddoli yr angen sydd am gymod rhwng pobl a'i gilydd a fod na rhyw ddysgeidiaeth ar gerdded yn y cymdeithas ni
lle mae wedi mynd yn iawn i gasau, i enllibio pobl, i erlyd pobl, oherwydd eu cefndir a'i diwylliant, lliw eu croen, ei iaith, ei rhywedd, ac yn y blaen, Dad, a bod yna rwygiriadau yn ymddangos o mewn i'n cymunedau ni, na ddylia nhw fod yna, a bod yna garfanna yn casau ei gilydd ac yn ymosod ar ei gilydd. Ac eto, Duw tangnefedd wyt ti, nid dyma di dy ffordd di, na dewyllus di. Rwy ti am i bobl fyw mewn harmoni, fyw mewn parch gyda'i gilydd yr amrywiaethau. A da ni'n gweld yn Iesu Grist bod yna ffordd i wneud hyn. Yn esiampl Iesu hun, da ni'n gweld bod yna ffordd i wneud hyn. Felly defnyddiad y bobl fel golini sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch, sydd yn dangos ffordd amgenach dy gariad a dy deyrnas di, yn ymarferol, yn syml, yn amlwg, yn y mannau lle rydyn ni yn byw. Be wedi hwn dros y bobl sydd yn byw yn Jamaica a'r ynysoedd eraill sydd wedi cael ei difrodi gan y storm bwerus yma a fi. Gweld y lluniau y newyddion yn erchyll ac yn hunllefus, bod pobl rhai wedi colli bywydau ac aelodau o'i teuluodd, ond lle mae bywoliaeth nhw a'i tai nhw wedi cael ei chwalu yn llwyr, a does na ddim byd ar ôl. Nid i helpu'r mudiadau hynny a'r llywodraeth yn y fan honno, i allu helpu'r bobl sydd mewn angen. Y plant bach a'r teuluoedd, yr oedrannus a'r hen a'r bregus, a phob un arglwydd sydd mewn argyfwng ar hyn o bryd. Ac wna ni'n hael at y gri am gymorth. Da ni'n meddwl am y digwyddiad ar y tren neithiwr i Huntington. Fod person wedi defnyddio cyllell yn ddigymell mwyn ymosod ar o leia 10 o bobl eraill, a fod nifer wedi cael ei anafu yn ddifrifol iawn. Fe gyflwynwn y sefyllfa, fe gyflwynwn y rhai sydd wedi anafu, gan weddio bydd bob bywyd yn cael ei arbed, fe weddiwn dros yr ysbyty yng Nghaergrawnt, sydd yn trin yr rhai sydd wedi anafu. Y bydd yr arbenigwyr, y doctoriaid, y nyrsys yn gallu ymateb yn sydyn ac yn effeithiol i arbed bywydau'r rhain. Ac fe weddiwn dros yr hyn sydd yn digwydd, y trais efo cyllill, bod llawer o bobl ifanc yn cario cyllill, hyd yn oed i'w hysgolion, oherwydd nad ydyn nhw'n teimlo yn ddiogel. A bod yna ddiwylliant yn y fan honno wedi datblygu lle mae o'n dderbyniol i gario arfau fel pan fo ymosodiad bod pobl yn gallu dial. A da ni'n gallu deall y peth, Dad, da ni'n deall pam, ond mae o yn digwydd. A da ni'n gweddio bydd diwygiad tawel eang yn digwydd yn yn plith ni. Lle bydd pobl yn dysgu bod yna ffordd ragorach i fyw yn yr arglwydd Iesu. Lle mae cariad yn teyrnasu, lle mae cyd ymdrechu yn bwysig, lle mae gofal dros ein gilydd yn hanfodol. Nid i yn yr ysbryd symud y diwch yma, y cwmwl di sy'n rwsyd yn cyhwfan dros yn cymunedau ni, a tyrd ag ysbryd iach a chyfiawn i'n plith. Fe weddiwn dros yn gilydd, teulu, Ebenezer, a phawb da ni mewn cysylltiad hefo nhw falla, bod rhai ohono ni hefo problemau da ni'n delio hefo nhw ar hyn o bryd, a da ni angen nerth i ymdopi, da ni'n gweddio dros y cleifion, y bydda nhw'n cael iechyd a modd i ymgynnal o dan baich salwch. Ac fe weddiwn dros yn teuluoedd, rhai sydd yn byw dan yr un to â ni,
a'n teuluoedd sydd ar wasgar yma yng Nghymru, yng ngwledydd Prydain, ac ar hyd a lled y byd. Gyfynwn yn enw Iesu, a'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad. Amen. Mi wnawn ni ganu efo'n gilydd yr emyn hyfryd yma, Addfwynaf Brenin. Brenin a ddyfwyn ydi Iesu, byddai'n dod at hyn yn y munud. Dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw. Dewch i ni addoli.
bore yma. Emyn, agorol dwi. Da ni newydd fod yn sôn am byd o drais a ddywydwch a fasinau a brenin a ddwyna brenin neu nid yw isgar, nid yw bygythiol. Dyfrwyd yng nghalon i bore yma. A mae hwnna'n cydio mewn ffordd efo... Mae'n y dros fis di mynd ers i mi gychwyn cyfres ar y breges ar y mynydd. Ond fe rai mi atgoffa chi lle mae o balli bore yma. Oherwydd mae yna gymaint amser wedi mynd. Sil cynta, ail sil cwrdd pregethu, trydydd sil Llanllanast, pedwerydd sil o'n i ffwrdd yn pregethu. A dyma ni'n dod nôl i'r breges ar y mynydd. A da ni'n dal ar yr adnodau cynta. Ond dwi ddim yn gallu symud ymlaen nes i ni ddelio efo dwy o'r adnodau yma, oherwydd i fod yn rhoi ysbryd a naws y breges ar y mynydd. Rhag i ni gael y cyd-destun yn anghywir. Felly, dwi am ddarllen Beibl.net, penod 5, adnod 1 i 7. A fyddwch chi'n clywed adlais o Beibl Cymraeg Newydd a William Morgan. Pan welodd Iesu yr holl dyrfaoedd, aeth i fyny ben y mynydd. Pan eisteddodd i lawr, daeth ei ddilynwyr ato, a dechreuodd ei dysgu a dweud. Wan, mae hwnna'n bwysig, cymal yna. Mae Iesu yn mynd i le amlwg i siarad, ac yna mae o'n dweud, pan eisteddodd i lawr, daeth ei ddilynwyr ato yn benodol. Felly, da ni'n tybio fod disgyblion wedi dod a'r cylch ehangach o ddisgyblion. A dechreuodd ei dysgu fel hyn. Felly mae Iesu'r athro yma, dydy? Yn athro mawr ni ar gyfer gwersi bywyd, a byw bywyd a iachawdwriaeth ydy Iesu. Felly, yn yr adnodau yma, da ni'n eistedd wrth draed yn hathro ni fel disgyblion. Da ni'n cofio fod Iesu wedi dweud yn y comisiwn mawr, ewch i'r holl fyd a ffregethwch yr efengil a gwnewch ddisgyblion. Gwnewch ddisgyblion. A mae hwnna'n bwysig yn cydio hefo hwn. Iesu'n athro yn dysgu ni, a da ni fel disgyblion sydd yn dysgu drwy gydol yn oes, o yn plentyndod rhai ohono ni. Eraill yn dod i ffydd nes ymlaen, a da ni dod yn disgyblion Iesu. Mewn un ffordd, da ni byth yn graddion ac yn ennill tagau neu lefel A. Da ni'n dysgu trwy'r adag, dydy'r wers byth yn gorffan. Ac un o'r rhesymau am hynny ydy bod ni fod ffiledig ac amherffaith. Yn methu byw y bywyd, mae Iesu'n gofyn i ni fyw. Diolch am ras yn y cyd-destun yna. So, athro, Iesu, disgyblion, gwers. Ond mae o'n mynd i gyfeiriad annisgwyl yn y dechrau ar gyfer y cyflwyniad i'r breges a'r wers mae o'n rhoi am 2 bennod yn y fan yma. A hwn ydy'r rhagarweiniad i'r wers fawr, i'r gwersi. Ac felly, da ni'n gofyn y cwestiwn, pam bod Iesu'n cychwyn yn y fan yma? A nawn ni gael atab chydig bach ar hynny yn y munud. Mae'r rhai sy'n teimlo'n dlawd ac annigonol wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Mae'r rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Mae'r rhai addfwyn sy'n cael eu gorthrymu wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n etifeddu'r ddeiad. Mae'r rhai sy'n llwgu a sychedu am gyfiawnder wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu bodloni'n llwyr. Mae'r rhai sy'n dangos trigaredd wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael profi trigaredd eu hunain. Mae'r rhai sydd â chalon byr wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael gweld Duw. Mae'r rhai sy'n hyrwyddo heddwch wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu galw'n blant Duw. Mae'r rhai sy'n dioddef erledigaeth am ei bod yn byw'n gyfiawn wedi bendithio'n fawr,
oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Pan fydd pobl yn eich sarhau chi a cherlid ac yn dweud pethau drwg amdano chi am eich bod yn perthyn i mi, da chi wedi'ch bendithio'n fawr. Byddwch yn llawen. Mwynhewch gweitha'r cwbl achos mae gan Dduw yn y nefoedd wobr fawr i chi. Cofiwch fod y proffwydi oedd yn byw ers talwm wedi cael ei herlyd yn union yr un fath. A da ni diolch i Dduw am ei air. Felly, da ni am edrych ar y ddwy adnod gyntaf yn y cymal yna. Dwi'n meddwl bod gynnau nhw yn y sleid oedd yn dilyn. A ni. Beibil.net a Beibl Cymraeg newydd o danodd. Rathro y disgyblion. A dyma'r disgyblion yn dod ato fo. Mae'n siŵr bod yna bobl ar y cyrion, ond mae Mathew yn pwysleisio fod Iesu wedi dysgu hyn rhain ar gyfer ei ddisgyblion. A mae dylanwad y breges ar y mynydd yn enfawr hanes y byd mewn gwirionedd, oherwydd i fod o yn cyfleu egwyddorion uchel ar yn cyfer ni fel dynoliaeth i fyw. Ac fedrai'n mynd trwy'r gwynfydau i gyd, neu fydda ni yma tan Sul Pys, pryd bynnag mae y Sul hwnnw yn dod. Ond mae bob cymal o'r gwynfydau yn cychwyn yn y cyfeithiad Beibl Cymraeg newydd, gwyn ei byd, gwyn ei byd. Beibl.net, pan welodd Iesu, mae rhai sy'n teimlo'n dlawd wedi bendithio'n fawr. Felly, gwyn ei byd wedi bendithio'n fawr, blessed yn Saesneg, ynddo? Mae yna gyfieithiad Saesneg sydd yn dweud happy are those, happy. Ond yn sylfaenol yn y gair yma, mae y syniad o fod Duw yn cymeradwyo beth ydych chi'n ei wneud. Felly, mae'r clodion yn yr ysbryd yn cael eu cymeradwyo gan Dduw, wedi bendithio yn fawr. Dwi'n cofio, Macarios ydy'r gair Groeg. A di hapus ddim yn ei gyfleu, mae bendithio yn nes, ond mae'r syniad yma o fod yna berthynas hefo Duw yng nghyd-destun yr adnodau yma. A da chi ddim yn gallu ysgaru nhw oddi wrth y berthynas efo Duw yn bwysig. Oherwydd da chi'n gallu defnyddio'r adnodau yn gyffredinol yn dydach. Fel gwyn ei byd y rhai sy'n galaru. A mi allwch chi wneud hynny wrth gwrs. Ond mae yna ystyr hefyd o berthynas hefo Duw. Mae'r rhai sydd yn glodion yn yr ysbryd yn gymeradwy gan Dduw. Fel petai Duw yn gwenu ar y math yma o bobl. A mae y gwynfydau yn rhagymadrodd i'r ddysgeidiaeth sydd yn dilyn yn y ddwy benod wedyn. Cynnwys y cyntaf, gwyn fyd y tlodion yn yr ysbryd. Rwan ta, be mae hyn yn olygu? Pobl sydd yn dlawd yn yr ysbryd. Nid pobl glawd ydi ond, ac i. Mae rhai sy'n teimlo'n dlawd ac yn anigonol wedi bendithio'n fawr. Tlodion yn yr ysbryd ydi o. Felly, be mae Iesu'n trio i gyfleu i ni yn y fan yma? Dio ddim yn golygu fod person yn teimlo yn ddiwerth, neu yn anigonol, neu yn swil, neu heb ysbryd ac egni. Dio ddim yn golygu hynny. Yr hyn mae o yn ei olygu ydy pobl sy'n ymwybodol o'i methiant ysbrydol, o'i tlodi ysbrydol ei hunain. A dyn nhw ddim yn gallu gwneud unrhyw beth sydd yn berffaith, sydd yn gwneud ei hunan yn gymeradwy gan Dduw. Da ni'n sylweddoli bod ni'n methu delio hefo y gwendida a'r amherffeithrwydd, a'r diwch sydd yn perthyn i ni, a'n hunanoldeb.
Ond pan da ni'n dweud, dwi'n anigonol, pan da ni'n dweud, dwi'n glawd yn ysbrydol, da ni'n agor y drws i Dduw ac i gariad Duw yn Iesu Grist. O'n hangen o Iesu. A mae hyn yn bwysig wrth ddod at weddill y breges ar y mynydd. Mi welwch chi'n ystod, gobeithio gan i 2 wythnos wan, y mis Tachwedd, cyn mynd at yr advent. Fe welwch chi bod dysgeidiaeth Iesu yn y breges ar y mynydd yn aruchel. Ac un o'r pethau dwi'n deimlo i ddarllen ydy, dwi'n methu byw fel yna. Fedra i ddim cyrraedd y safon mae Duw am i mi i gyrraedd. Dwi'n anigonol, dwi'n hunanol, dwi'n bechadur, dwi'n methu. Ac felly dwi'n gorfod cydnabod fy nhlodi ysbrydol a dibynnu ar ras Duw yn Iesu. Oherwydd trwy Iesu a'i waith mae Duw yn cadw ni. Yn y fan yna, da ni'n cael iachawdwriaeth ac yn cael yn derbyn. Ond fel diolch, da ni am fyw bywydau glân a ffyr a chyfiawn yn y byd da ni yn byw ynddo fo. Ac felly mae Iesu yn ar y dechrau'n dweud, gwrandwch, mi fydd y ddysgeidiaeth yn eich dychryn chi, a fyddwch chi'n teimlo fedrwch chi'n byw fel hyn, mae o'r uchel. Ond gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd. Pan da chi'n cyfadda hynny, da chi'n agor y drws i gariad a iachawdwriaeth Duw. Chi'n bod, un stori arall yn y Beibl sy'n rhyw fath o esbonio yr adnod yma ydy y stori yn Efengyl Luc ddywedodd yr Iesu. Da chi'n cofio yr 2 yn mynd i weddio yn y deml, yr Phariseaid a'r casglwr trethu. Dywedodd Iesu y stori yma wrth rai pobl oedd yn meddwl ei bod hwy eu hunain mor ddiwiol ac yn edrych lawr i trinau ar bawb arall. A sgynnau'r sleid hwnna? Dwi'n wedi copio hwn. Naddo, Emyn sy'n nesaf. Phariseaid oedd un ohonyn nhw, a'r llall oedd yn ddyn oedd yn casglu trethu i Rufain. Dyma'r Phariseaid yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, dwi'n diolch i ti mod i ddim yr un fath â'r bobl eraill. Dwi ddim yn twyllo na gwneud dim drwg, a dwi ddim yn gwneud pethau anfoesol. Dwi ddim yr un fath â'r bradwr yma, casglwr trethu, oedd yn gweithio i Rufain. Dwi'n ymprydio i ddwywaith yr wythnos ac yn rhoi 1 rhan o 10 o bopeth sydd gen i i'r deml. Ond roedd y casglwr trethu wedi mynd i sefyll mewn rhyw gornel ar ei ben ei hun. Doedd o ddim yn meiddio edrych i fyny hyd yn oed. Yn lle hynny, roedd yn curo i frest mewn cwilydd. Dyma oedd ei weddiau. O Dduw, wneud i faddau mi, dwi'n bechadur ofnadwy. Ac meddai Iesu Grist am y ddameg, dwi'n dweud wrthych chi, mae'r casglwr trethu, dim y Phariseaid, oedd yr un aeth adre a'i berthynas gyda Duw yn iawn. Bydd Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrhydeddu'r rhai gostynedig. Gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd, meddai Iesu. A mae hwn yn bwysig yn yn dealltwriaeth o Gristnogaeth. Dydy teyrnas Dduw ddim yn dod fel teyrnas dreisgar. Dydy teyrnas Dduw ddim yn dod mewn ffordd anghyfiawn sydd yn sathru ar y gwan, sydd yn gormesu pobl. Mae teyrnas Dduw wedi dod yn addfwyn yn yr arglwydd Iesu Grist. Wedi dod yn ddidrais i'n cymuned, i'n calonnau, i'n heglwysi ni. Mae'n deyrnas wahanol iawn i deyrnasoedd y byd yma, lle da ni'n delio hefo America, Donald Trump, a Putin, a Rwsia, ac Israel, teyrnasoedd trais di'r hynny de. Maen nhw'n mynnu ffordd drwy orthrymu a bygwth. Nid fel hyn mae teyrnas Dduw yn gweithio, ond mewn addfwynder. A weithiau di pobl ddim yn gallu derbyn hyn. Bod ti'n gweithio mewn cariad
a trigaredd a maddeuant. Gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd. Un peth mae'r bregeth ar y mynydd yn dod nôl ato ydy'r ffaith fod Duw yn gweithio trwy'r gostynedig, trwy'r di-rym ac mewn ffordd di-drais. A dyma'r gwir da ni'n gorfod i ddeall yn y cymdeithas ni heddiw. Da ni'n teimlo'n di-rym, ond pam da ni'n cyrraedd y fan honno, mae Duw yn defnyddio ni. Chi'n cofio Paul yn dweud, pan wyf wan, yna rwyf gryf. Mae Gristnogaeth yn rhyfedd mewn un ffordd ydy. Mae wahanol i lot o'i gwyddorion y byd. Pan wyf wan yn yr Iesu, dwi'n gryf. Mae'r dystiolaeth Gristnogol yn wan yng Nghymru, ond da ni'n gryf yn Iesu Grist. Mae'r Cristion yn ymwybodol o'i dlodi ysbrydol ac yn dibynnu ar ras Duw. A thrwy hynny, eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Dyna di'r addewid hefo'r un cyntaf, ynde. Oherwydd mae'r un nefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. A yr ailyn, a dwi'n mond yn gwneud 2 bore yma, a wythnos nesaf Duw a'i mynd, bydda ni symud ymlaen yn y breges ar y mynydd i edrych ar rai o'r gwersi oedd Iesu yn ei roi i ni. Mae'r rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Allwn ni ddefnyddio fo'n un cyffredinol, oherwydd mae o'n wir, yn bod ni drwy ffydd yn Iesu Grist yn cael cysur pan da ni'n galaru. Mae hwnna'n ffaith yn dydi. A da ni'n diolch am y cysur da ni'n gael drwy bresenoldeb yr Iesu a drwy yr addewid am atgyfodiad a bywyd tragwyddol. Ond mae'n elfen arall yma hefyd, gwyn ei byd y rhai sy'n galaru oherwydd cant hwy ei cysuro. Paratoi ni ar gyfer gweddill y ddysgeidiaeth yn y breges ar y mynydd, mae'r Iesu, a dyma eto yr hagymadrodd. Ac ar ôl i chi fynd adra, darllenwch drwy y gwynfyda o'r Beibl da chi'n gyffyrddus hefo fo. Darllenwch trwyddyn nhw'n bwyllog hefo'ch coffi a'ch bisgit. A meddyliwch be mae Duw yn dweud wrth i chi ddarllen trwyddyn nhw. Reit, na i symud ymlaen o'r fan yna at y clo. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru. Mae'r rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Mae'r gwynfyda yn ddisgrifiad o bobl Dduw, o Gristnogion dros y canrifoedd. Dyma nodweddion y Cristnogion, a mae'r pwyslais eto ar fod yn ostynedig, ar wasanaethu, nid ar fod yn awdurdodol ac yn hunan dybus. Bo ni o bawb yn ymwybodol o'n gwendid. Mae yna bethau da ni'n eisiau rannu na chyffesu efo neb ond Duw ei hun yn does. Pethau yn bywyda ni. Ond wrth gydnabod yn gwendid, da ni'n agor yn hunan i ras a chariad Duw a gwaith yr ysbryd glân. Yr hyn oedd Iesu yn rhannol yn ei olygu yn y fan yma ydy fod person yn galaru am ei gyflwr ei hun. Fyddai'n meddwl hyn yn aml da ni'n cymuno pnawn yma. Ac un o oedfawn sydd yn gwneud i mi deimlo yn annigonol, nid yn unig i gymryd cymyn, ond i weini cymyn, ydy y gwasanaeth cymyn ei hun. Pwy ydw i sefyll o flaen pobl, ymddangos yn hunan gyfiawn ac yn berffaith, pan dwi'n ymwybodol bod fi mor amherffaith. Ond eto drwy ras, da ni wedi'n achub. Nid trwy pwy yda ni, ond trwy pwy ydy Iesu Grist. Bod pobl yn ymwybodol, y galarwyr yn ymwybodol o'i cyflwr ei hunain. Ac un o'r pethau hanfodol ond anodd yn y ffydd Gristnogol ydy dod wyneb yn wyneb am cyflwr
amherffaith ni. Fi, Alun, cyflwr amherffaith, y brwydra dwi'n ei brwydro. Trio dilyn yr arglwydd Iesu Grist ac yn aml yn anigonol yn y dilyn hwnnw. Ond wrth gydnabod yn gwendida a methiant, da ni'n agor y drws i ffydd a dibyniaeth llwyr ar Dduw. Ac yno mae'n llawenydd, ac yno mae'n dedwyddwch, ac yna mae'n tangnefedd ni. Nid yna ni'n hunan, ond yn Iesu Grist. A mae'r gwynfydan yn paratoi ni fel yn bod ni'n cydnabod yn cyflwr ac yn rhedeg at Dduw am ei ras a'i achubiaeth. Mae rhaid i ni wneud hyn pan fyddwn ni'n edrych ar dysgeidiaeth Iesu Grist. Mae safon o mor berffaith ac aruchel. Mae'n rhy galad i ni gyrraedd, ond mae'r gwynfydan yn paratoi ni wynebu hynny ac i ddyfal barhau i fod yn debycach. Yna rei o'r hen emyna'n cyfleu yr ymdeimlad. Chi bod pechadu rwyf mi welaf o ddiwn allaf ddim. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf drwy mywyd hyd fy medd, o hyd o'n gweiddi pechais, ni dwy fy nheiddi her. Ond mae pennill ola, Thomas William Bethesda'r Frod, ysgrifennodd yr emyn, mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod eto nawr yn derbyn pyblicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn arglwydd derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'i gamwedd mwy. Mae'r drws yn agor, a mae cariad Duw yn llifo, ac yn delio fo'n trwy stredigaethau a'n amherffeithrwydd, a da ni'n rhydd wedyn i ddilyn a charu a gwasanaethu Duw a chydyn. Dyn, mae'n golygu, da chi'n bod Cristnogion, dwi'n credu'n gyson mewn llawenydd a bod addoliad i fod yn hwyl ac yn sport, y dwyster pethau da ni'n ymwneud â fo. A chwerthin, mae'n bwysig. Robert Louis Stevenson ddywedodd un tro, I've been to church today and I'm not depressed. Gwersy'n un y fan yna, dwi'n meddwl, da chi yma? Oherwydd bod weithiau Cristnogion fod yn llwm. Ond o gydnabod yn bod ni'n amherffaith, da ni'n troi at berffeithrwydd Iesu yn dydan. O gydnabod yn bod ni'n cael yn trechu, da ni'n troi at y fuddigoliaeth yn Iesu Grist, a bod ni'n fwy na choncwerwyr trwyddo fo. Ac yn hyn, da ni'n galaru dros beth ar un i weddio dros fo. Da ni'n galaru dros anghyfiawnder yn cymdeithas ni. Da ni'n galaru dros ryfeloedd. Da ni'n galaru dros newyn yn y byd ni. Ac fe gant ei cysuro. A dwi dod at y terfyn yn y fan yma. Os y drwg ydy, mae Bregas ar y Mynydd yn enyn gymaint o bethau. Mae'r galar yma'n arwain at gysur yn yr arglwydd Iesu Grist, a'i ras, a'i newyddion da. A thrwy hynny, da ni'n gallu dod yn hyderus at ddysgeidiaeth y Breges ar y Mynydd, gan wybod yn bod ni wedi'n derbyn i fod yn ddisgyblion i'r Iesu trwyddo sy'n barod i wasanaethu drwy fyw ei fwyn. A gobeithio, bore dydd Sul nesaf, gan ni symud ymlaen mwyn i enw. Amen. Da ni am ganu emyn gan Elfen i gloi. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd. Digon byth sy'n harwain i dragwyddol fydd. Maent o hyd yn newydd, mae Duw yn siarad efo chi trwy'r pethau yma. Siarad efo fi, maent yn llawn o'r nef, sicrach na'r mynyddoedd i wei eiriau ef.
I